Awle, Zofa Journal thlirtu rampawn ramchung u le nau Zofa zawngte in zavai in a hmasa in chibai kan buk cheu a ni. Vawiin ah hian in ZPO CDF Zanett ram an spokesperson Salai Tluangkip Thanga interview kan nei dawn a, a hmasa nikum lam khan in interview te kan lo nei tawh avangin interview kan rawn ti leh dawn a ni. Aw, Sir, in dam ṭha maw? Aw, dam e, dam e, dam e. Dam maw? Dam, Pathian zarah kan dam e. Kan inhmuh lohna a rei leh vang vang hle mai, i ngaihawm khawp mai. Nia. Nia, kan inhmuh leh a lawmawm e. A lawmawm. Chutichuan zawhna question ah kan han lut thla char char mai ang a. Eng emaw a inkara zawh ṭul, zawh fiah ṭul ang te awm chuanin kan han inzawt chhunzawm thei tura ngai ta ila. A hmasa berin Zanett ram a lo awm theih dan, engtik kum aṭang nge lo awm, engtin nge Zanett ram lo awm theih tihna laia kha min han hrilh thei ang em? Aw. Zanett an sawi dawn chuan hnam chi ṭo dan te kha sawi tlem khan sawi tel kha ngai ang a. Tin, British te awm hma aṭanga thil awm dan tlangpui te kha sawi ngai ang a. Myanmar, Burma context aṭanga kan sawi nih chuan Chin kha kan pawm tlang dan ni vang Chin in sawi ila. History ziaktute mithiam tam takin an ziah te leh thil dang dang, upa lam te thusawi te kan en a nih chuan Chin Hills ah hian Northern leh Southern lampang hi chu ka duh ai chuan ka sawi fuh deuh lo mai thei a. Mahse, Central Chin Hills kan tih hi, Central Chin Hills kan tih hi tunah hian kan, tun kan hunah hian ti ang maw? Tun kan hun generation ah hi chuan a tlangpuia kan hriat chu Falam Township kan tih hi a ni deuh ber a. Chuan British hun laiah chuan Falam Township kan, tuna Falam Township kan tih leh Hakha lam te hi a huap deuh ber a. Chu lo chu khatih hun lai khan politics leh mipui kha changkanna a awm lo vangin an lar lo kan ti ang chu maw. Tin, kan hei Zanett a inṭan dan tlangpui hi kan pu ten leh mithiam tena an report te leh an sawi te kan han en hian tuna Kawlphai kan tih, Kalay Kabaw kan tih, tuna Kalaymyo kan tih hmun hi keini Zanett chuan Vingpui kan ti le. Vingpui an tia, Vingpui an tihna chhan chu leirawhchan maw, bricks hmanga kulh. Chuan chhuahna tur kawngka nei tia an sawi kha a ni. Engtiang chiah nge tih kha chu ka sawi thiam lo a, an hun lai kha a ni ve a. Khan Vingpuiah hian tun hmain kan pi pu te khan awm a ni. Chuan khang zingah khan an sawi dan ang a nih chuan, hmasa bera research an sawi, research an siam lehkhabu ang a nih chuan, Zanett kan tih hi pu hming ni hian kan hria a, hming mi pakhat emaw, pu emaw maw, mimal hming ang deuh vek hi a nia. Amah leh a family ho kha, khang ho kha, tuna Vingpui aṭang hian, tuna Chin Hills ah hian an insawn kan ti mai ang chu. An hun lai eng emaw buaina an nei emaw, eng emaw thil a ni mai thei a. Sawi dan chi hran hran awm ang a, kha. An insawn a, an kal zel a, tuna khawthlang lamah an kal zel a ti khan. A tawp berah chuan tuna Run River kan ti maw, Manipur River an va thleng ta a. Khami an thlen khan Zanett family ho khan, keini chu hei Run tuipui hi kan kan lo vang, kan kan peih lo, an ti ni awm e, ti khan an kan lo a. Chutah kan lo a an awmkhawmna hmun kha, khatih hun lai khan Lochom an ti a, Lochom khua a lo pian, a lo pian dan tia kan hriat dan a ni. Chuan kan Zanett ṭawng chuan Lochom kan ti a, Lochom a, aw, hetah hian ka lo awm mai ange, tah hian kan tang ange, tiin a ta a ni. Chuvang chuan Lochom tih hming te kha, khaw hming te kha a lo pian dan kha tlangpui kan ta. Chuan tuna Kali aṭanga Chin Hills-a kal, pem te zingah hian hemi Central Chin Hills kan tih ah hian a tlangpuiin group hnihin kan inṭhen a. Zanniat group kha tuna Run River maw, Run tuipui kan lovin an tang a ni. Chuan Run tuipui kana kal ho kha khawiah nge an inhmuh khawm tih chuan tuna Falam khua thlang lama awm Lailur an tih ah hian puk hi a awm a, lungkua an tia, Lailur Cave an ti maw, Lailur lungkua an tia, lungkua an tia. Khatah khan khami bul vel, chheh vel kha khaw din nan leh hmun te kha a remchang a, farming tih vel te khan a remchang ni awm e. Tah khan an awm khawm ta ti khan, khata Lailur a awm khawm ho kha group pakhat ah an chang ta. Khata ṭang khan Lailur a awm khawm aṭanga piang chhuak hnam kan ti dawn em ni, chi leh peng reng reng kha an ṭawng an inang a. Chuan a tlangpuiin an inang a ni. Chuan Lailur aṭanga peng darh ho kha nakinah chuan Laimi an tih hi a lo ni ta a ni. Laimi, chuvang chuan tunah politics kan sawi pawn, history kan sawi nih chuan vocabulary hi a pawimawh em em a. Thil hming kan ni dawn em ni? Hming hi a lo pawimawh em em a. Lai kan tih te, Chin kan tih te, chuan keini hnam zawng kan sawi nih chuan Zanniat maw, Zanniat kan tih te, chuan Lai ram kan han tih hian eng chen nge a huap a, chuan Chin ram kan tih hian eng chen nge tih te kha a hman dan te te kha a inang chiah lo ṭhin a ni. Tunah politics leh history, hei Chin kan ti mai maw, Chin nena hnam hnuaia kan sawi zingah hian kan ṭawngkam hman dan te te, vocabulary kan dawn mi, a vocab kan hman dan te hi belhchian ngai te te a awm a, chung zingah Chin hi chu sawi tawh lo mai ang. Chin hnuaia hming kan neih te zingah Lai kan ti maw, Lai, Laimi kan tih te, chuan Falam kan tih te, chuan nakinah a hnam zawng kan sawi nih chuan, chuan nakin Zanniat kan tih te, tiang te hi a hman dan te te hi hriat ngai leh sawi chian ngai a awm ṭhin a ni. Chuan Laimi kan tih hi tute nge nih tih kha chu nakinah sawi ang khan Central Chin Hills a pem Vingpui Kale kan tih maw, hemi Kale Kabaw aṭanga pem te zingah Central Chin Hills lama peng zingah hian group khat, Zanniat group ho kha chu tuna Run, Manipur River maw, kan loin an tang a, khami a tang te kha an khua pawh kha lo chawm, hetah hian lo chawm ngang, hetah hian kan lo chawl ange, hetah hian kan tang ange, kan ti khan lo chawm khua kha lo ding a ni. Group pakhat zawk chu Run tuipui kha an va kan a, an va kan a, tuna Lailun an tih hmunah hian an va thleng a, Lailun hmun hi hmun remchang tak, hmun zawl ve deuh, remchang a nih vangin Lailun khatah khan lungkua pawh a awm a, lai kha kha tun thlengin Lailun lungkua an tia, Lailun Cave. Khatah khan an thleng khawm a. Khata ṭanga chi tam, hnam leh chi tam tak khata ṭanga darh zel ho kha nakinah chuan Laimi an ti ta a ni. Chuan khang ho kha Laimi kan ti, Lailun aṭanga, Lailun a awm, lo awm tawh ṭhin te maw, Laimi khan ni. An ṭawng pawh an ang a ni. Tunlai kan hun ang kan sawi nih chuan, tuna Falam ṭawng kan tih, Falam maw, ziang nge, ziang ha, ziang saw ṭawng hmang te leh tuna Hakha ṭawng hmang te hi Laimi kan tih hian a huap a ni. Chuvang chuan, a chang chuan, Laimi kan tih hian tute nge tih hi sawi hi a nuam chiah lo va, a nuam chiah lo va. Kan Zanniat mi tam tak zingah pawh hian Laimi kan lo inti mai ṭhin a, mahse politically Unau vek kan nia, unau vek kan nia. Chibil ang hi chu han insawifiah zung zung mai tur mawle, mah leh mah vek kan nia maw? Mahni inchhungkhur thil a nia. Chulo chuan thil kan hre thei dawn lo va. Aw, chuvang chuan Laimi kan ti hian tute nge huap a tih te kha maw, sawi a nuam chiah lo, mahse sawi ngai bawk ṭhin a ni. Chuvang chuan hei politically tak leh historically taka kan sawi ni chuan Laimi an tih hian, kan tih hian engzat nge ta huap lo a ni. Laimi kan tih chu Lailun aṭanga a peng darh ho kha Laimi an ni. Tunah Mizoramah Lai Autonomous District Council a awm a, khang te kha Laimi an ṭawng kha, an ṭawng leh khata an hman, Mizoramah an ṭawng Lai ṭawng an tih leh tuna Chin Hills ah Hakha kan tih hi a inang kan ti thei ang. Chutiang chu nia, chuvang chuan ka sawi duh chu Laimi kan va tih khan Lailun aṭanga peng darh ho kha Laimi an ni. Tin, entir nan Southern Chins kan tih te, tunah Asho maw, Cho kan tih ho te hian Laimi an inti ngai lo reng reng. A chhan chu an pipu te kha Lailun aṭanga chhuak an ni lo vang a ni ang, an inti ngai lo. Chutiang bawk chuan tuna Northern Chin kan tih, Tidim tia kan hriat te, Sihzang tia kan hriat te leh khatiang lampang ho zawng zawng te kha engtikah mah Laimi an inti ngai lo an ni lo kha. Chutiang bawk chuan Kalay Kabaw a awm Chin, Chin ah chuan Chin kan ni mahse Chin ṭawng kan thiam tawh lo kan ti, Yaw kan tih ho te leh midang te pawh khan kan te pawh kha Laimi an inti ngai lo, Lai an inti ngai lo. Mahse politics ah hian Chin politics an tih ang chu maw, hei Chinland, Chin Hills politics ah chuan hei Central Chin aṭang khan a in nge a lo lar a kan tih ang chu maw, a lo lar vangin khata a lar te chu, khata a, khati a hun laia lar te kha tute nge an nih chuan tuna Central Chin Hills a lar ber te chu tuna Laimi kan tih ho hi an lo lar a, chuvang chuan an in Laimi Lairam an va tia, kan inhuap, kan huap vek chu an tia. Mahse politically tak han sawi chiah chuan a rem chiah lo na lai awm a ni tih kha kan sawi tel duh a. Chuvang chuan Zanniat kan ti, Zanniat han ti pawh ṭhenkhatin Zanniat min ti lo a, Zangiat min tia. Eng zawk kha nge dik kha chu ka sawi thiam chiah lo, mahse British ho in, maw, British in Chin Hills an awp aṭang khan khatih hun lai khan kan hnam hi Zanniat, ZANNIAT tiin Zanniat tiin min lo record a. Vawiin thlengin kan pi leh pu te leh kan hun thleng hian khami kha ṭha deuhin kan pawm mai ni tih kha kan sawi duh a. Chuvang chuan khami Kawlphai kan ti dawn em ni? Kawl ho, Kawlphai kan ti, Kawl ramah kan han dah chiah chu mawi chiah lo a, mahse maw, Kalay tuna Lingpui aṭanga Chin Hills kala Runtui tui kan lo a tang, khami group, Zanniat group te kha Zanniat ṭawng an hmang tlang vek a, chuan khang British hun laia pawh khan kan pu ten an record tia keimah ngeiin kan hmu a ni an ti an sawi chu, khatih hun laia Falam office a, eng nge, government record files ah te pawh khan East of Run River is Zanniat land tiin Stevenson hun lai pawh khan min record a ni tih te khan an sawi a ni. Chuvang chuan vawiin thlenga kan pi leh pu ten hun aṭanga vawiin thlenga Zanniat mi tena kan pawm chu tuna Run River aṭanga ni chhuak maw, East of Run River mi zawng zawng kha Zanniat land tih kan pawm chu ta a ni. A ramri erawh chu khami laiah khan an rin chiah a ni, khulai chiah a ni tih kha chu ka sawi thiam chiah lo ang, mahse kan pi pu hun laiah tunlai khawvel a ramri inches khat te pawh han inrin vak ang chi kha a awm ve lo a. Tlangpui hei kan tlang tla, hei lai hi chu kan ram ni, hei lai tlang zawng hi an han ti kha chu kha khan tawp mai a. Kha kha kan kalpui dan kha ni ta a ni, Zanniat kan tih hian. Chuan Zanniat zingah hian, Zanniat ah hian eng nge, a chi kan ti dawn, Mizo in maw, Lusei in chi kan ti dawn em ni hei, English chuan family kan ti ang deuh vek hi. Keini Zanniat chuan khin kan ti maw. Tuna Laimi ho chuan hrin kan ti ta. Hrin hi 60 vel kan awmin ka hria. Kan tam em em a ni. Tuna Zanniat ram chhungah hian. Chuan khang zingah khan kei hi Laizo hrin an ti ah hian ka tel a. Tuna Falam khawbula Laizo tlangkulh an tih, Laizo nen, Zanniat Laizo nen hin kan inang miah lo tih pawh kha tlem khan sawi tel duh a. A chhan chu hei hi Zanniat chungchang ka sawi hian Laizo kan ni bawk si a. Khata ṭang kha engtin nge Laizo hi Zanniat kan nih tih kha ka buai nasa em em a ni. Chu chu Zanniat mite zingah pawn chuan tuna mi tam tak Laizo hi engtin nge Zanniat a tel a, an ti tuna Falam bula Laizo nen pawh hian kan in an lohna hi sawi tel ngaiin ka hria a. Chu chu awlsam zawnga kan sawi ni chuan tuna Falam bula Laizo kan tih khaw hming a ni. Khua aṭanga awp ram ho kha maw, khang kha Laizo khua tih kha a lo awm a. Khata aṭanga awp, khata aṭanga awp kan ti dawn a ni. Khata aṭanga a huap, khami khua aṭanga a huap an in awp, awpna ram ho kha Laizo an in ti a. A ṭawng pawh kha tuna Falam ṭawng kan tih hi Laizo ṭawng an kha tun hma kha chuan Laizo ho ina an hman ṭawng kha an hmang ber ta a ni. Kha kha anni kha hnam hminga kan ti dawn mi, chi leh hnam hminga din ram sawina ni miah lo. Khua aṭanga an va huap chin ram kha Laizo an in ti mai. An history ang kan sawi ni chuan, an history ah kan sawi ni chuan, anni hi Hlawncheu niin kan hria. Hlawncheu, an pu Hlawncheu, Hlawncheu leh enge Zahup an tia. Hlawncheu leh Zahup unau an awm a, khami te kha tuna Laizo tlangkulh dintu an ti dawn maw, a inṭanna kha anmahni vang a ni. Zahup an tih hian ral a do a, a dona hmunah khan amah chauh khan ral a va hneh a, a hnehna laiah khan, "Helai chiah aṭang ral ka hneh e," a ti a. Khalai mi kha, khami a hnehna lai hmun kha Laizo maw, Laizo tiin hming a lo pe a ni awm e. Tikhan khalai hmun kha khua a lo ding a, nakinah khawpui a lo chang a, khata aṭanga a in huap chin ho kha Laizo an in ti ta a. Mahse, anmahni a chi zawng kan va sawi ni chuan, anmahni Laizo maw history an ziahna te kha kan va den chan a nih chuan, anni hi Hlawncheu chi an ni zawk tlat mai. Chuan, chuvang chuan a chi zawng kan va sawi ni chuan Laizo kan tih hi maw, kei hi Zanniat ah hian Laizo kan tih hi a chi zawng a kalna khua zawng kan ni lo maw. Ti kha kan sawi tel duh a. Chuvang chuan ṭhenkhatin Falam Laizo leh Zanniat Laizo enge a in ang lawm ni ti khan min tia, an chiah lo. Anni kha chu a khua zawng an va huap. Tunah khua aṭanga huap ram hi, entir nan tun hma European maw, Europe history kan sawi ni chuan Greek hun lai kan sawi te city state kan ti ang chi deuh hin ta. Khua ina a va huap a, tunah Rome, tun hma khawvela empire zingah chuan Rome kha a ni ta. Rome kan ti khua a ni. Khua kha a lo lian a, a lo chak a, khua aṭanga a va awp theihna ram zawng zawng kha tikhan Rome, Rome, Rome maw, Rome ramah chang ta. City states kha nakinah chuan enge empire pui a chang. Ka thei zuam zia khatiang khami concept deuh khan ta ni tuna keini Chin Hills ah pawh hian hnam leh enge tribe zawnga a huapna ram sawi lo khan, khami khua aṭanga a huap ram tiang chiah kan kalpui ta. Khami avang khan tuna ka sawi ang khan Laizo kan va ti te pawh kha, tuna Falam a Laizo kan ti te pawh kha a hnam zawng ni lo a, Laizo khua aṭanga va huap chin. Nakinah tuna tun thlenga kan buaina pakhat zingah chuan enge chuan Falam khua aṭanga a huap theih chin ram zawng zawng kha Falam mi min ti ang deuh lek khan ta ni maw? A Falam mi kan va ti khan enge Falam khua aṭang khan a lo awp, Falam khua aṭang a lo awp ngai tawh te zawng zawng kha Falam mi an ni e, an tia an va sawina ang deuh khan Laizo khua aṭanga a huap chin khan Laizo mi an va ti ta. Mahse, enge identity tak tak anga kan va sawi ni chuan, kei tunah hian Laizo hrin ta, Zanniat zingah Laizo hrin, Zanniat hnampui kha a awm a, khami chungah khan hrin tam tak an awm a, chung zingah Laizo hrin kan ti a, an ti a ni, a tel ve a ni. Ti kha mi thleng khan ni sela. Chuan ram hi Zanniat ram ti kha a awm em kan ti khan, tuna ka sawi ang khan Lochom an ti kha Zanniat ina khawto hmasak ber khua zinga hming pakhat a ni. Khata ṭang khan a lo awp, British hun lai ṭang pawh khan Zanniat ti kha ṭha deuhin sawisa a awm a. Chuan Zanniat history ah hian mi uk kan ti, chief kan ti ang chi te kha, chief hun laiah chuan Lumbang kha an lo lar a. Chuan Lumbang aṭang kha engemaw chin kha a lo awp ta. Chuan chuvang chuan tun hun thlengin Tunah Zaniat mi tu pawh va zawt ila, hei, he khua hi Zaniat khua ni em an tih phawt kha chuan an sawi thei vek ang. Maw, an sawi thei vek ang Zaniat ram an tih hi. Chuvang chuan sorkarah Zaniat ram tiin zia a awm lo ve an tih kha tunlaia politics ah engin an hmang ta. Awmzia chu pipu hun, pipu ram a awm lo tihna awm a ni ta a ni. Pipu hun, pipu ram. Khami kan pipu hun lai aṭanga ram kha sorkara recognize a zia a nih loh chuan kha kha ramah kan pawm lo ve an ti nih chuan, pipu ram awm lo kan va ti nih chuan, chuti nih chuan tuna ram kan tih te hi tu ram nge ni ta maw? Khata awm ho tan, khata awm ho a ram kha ni mai kan va ti nih chuan, a khua ram a nei, a khua ram a ni maw? Hnam in, nge miphun kan ti ta kan ṭawng chuan, miphun kan ti tuna, miphun in ram a nei lo maw? Hnam in ram a nei lo ti ang zawng an tia. Khua in ram a nei, hnam in ram nei lo. Chuti nih chuan khua chuan tu nge awm a maw? Khata khua awm awm in a ram, khata khua awm ten in a tam tam in an sawi leh an duh dan anga a ram kha an kalpui nih chuan, tuna khua hmanga politics siam vak te hian, in khua khan Kawl te, Vai te, Chinese te kha awm ṭeuh se, nangni aiin vote an nei ṭeuh anga, an ram a ni ve mai dawn lawm ni ti la, an duh leh chiah dawn lo ni maw? Chuvang deuh chuan, chuvang chuan ram kan tih hian hnam, Zo chuan hnam kan ti dawn em ni maw, miphun, hnam leh ram hi a inkawp a ni. Chu chu kan sawi chin, kan sawi theih chin ni sela, ram chungchangah chuan, chuan, tin, ram, Zaniat in ram an neih leh neih loh chungchang hi keimah ka bul, keimah tak hian personal hian ka lo ngaihtuah ve nasa lutuk a. Voikhat chu 2004 vel a ni ang, Mizoram a ka awm lai khan, khatih hun lai khan internet kha a awm ve, dial-up internet a inṭan vel lai khan ta, khatih hun lai group mail hi kan nei ve a, Zaniat. Chuan khatih hun lai khan USA a lo awm, tunah chuan thi tawh, Pu Albert Sanglian an ti maw? Albert Sanglian chu hnuhnung ber Zaniat zinga Lumbang khua a mi uk an ti chief a fapa upa ber khan ta Albert Sanglian. Voikhat chu email ah hian, group ah hian a rawn post a, map hi a rawn post a ni. Stevenson in 1943 kum vela an chhuah lehkhabu mi map kha a rawn post a. Khatah khan Zaniat hnam ho hetah hian an awm a ni tih te kha a tel ta a. Chuan politics, a ram zawnga British hun laia an awp dan te, chuan a hnam zawnga an awp dan te, chuti chuan Zaniat kan tih hi ram mumal takin an lo nei tih kha, khata ṭang khan ka hre chhuak ve ta a ni. Chuti chin chu ni se. Awle, zawhna ṭha taka min chhansak avangin a lawmawm. Chuan engtin nge Zaniat ram kha tikhanin a lo din tak si a, chuan British hma khan Zaniat ram kha a lo awm tawh ta a. Zaniat ram kha engtin nge Falam ram kha a rawn nih theih dan leh engtik kum aṭang khan nge Falam ram chhungah a lo awm theih tak tihna laiah khan min han chhansak thei ngem? Sorkarah hian tunah hian Falam ram hi a awm em tih ngaihtuah ngai a. Dan anga kan sawi nih chuan Falam ram an tih hi sorkarah hian a awm tak em maw? Tih kha tuna Burma sorkar hnuaia dan maw aṭanga chhui vak kha chuan a dan a dang ang a. Mahse, Burma kan tih, Burma kan tih ram a din hma aṭangin engtin nge tuna Falam mi kan tih te nen hian engtin nge kan lo awm, kan lo inpawlh tih kha, khata ṭang khan sawi a ngai mai thei, a ngai ang tiin ka, a ngai ang. Ti hian a ni. Ka sawi ṭhin chu Falam mi an tih leh Zaniat mi kan tih a inang lo. Kan ṭawng pawh a inang lo a, kan ram pawh a inang lo. Chuan tun hmain kan pipu hun laiah ral an lo nei ṭhin a. Zaniat ten Falam ral an lo ti ṭhin. Lai ral maw, Falam ral. Chuan a pai zawng an sawi chuan Phalam an ti a, Falam te lo, Phalam te an ti a, Phalam ral maw. Ral an ti ṭhin a. Lai te khan Zanniat hi an run ṭhin a ni. An run ṭhin a, an inhneh mai lo. Mahse, tuna Falam kan ti te hian an finna chu, an thiamna chu kan ti dawn em ni? Khatih hun laia hotu kha, hotu ber le thil ti thei ber kha Taisun kan ti maw, Taisun. Taisun te khan nia, Taisun hnam khan nia. Anni khan, anmahni chauh kha chuan mi an va hneh thei si lova, an tlem ve si a. Zanniat te chu khaw tam tak a awm a. Tuna kan ram dinhmun, ram Chin Hills-a kan dinhmun ang a ni chu tunah hin khaw 49 ka hriat sual loh chuan a awm a. 50 dawn zet a ni. Hmanlaiah khatih hun lai khan Zanniat kha an tam em em a ni. Tuna Kalay Kabaw-a pem lo, awm duh lova maw, tuna Chin Hills-ah Zanniat hmanlaiah hian tam tak, an tam em em dawn a ni tih kha chu ngaihtuah thei a ni. Ka sawi duh zawk a chu Falam hian, Falam kan tih hi hmanlai chuan Taisun a ni. A lu, a hruaitu ber kha. Taisun hian amah chauhin mi a va hneh ṭhin lo a ni. Zanniat leh Taisun hi voi tam tak an lo indo ṭhin a. An hneh thei lo. Taisun hian a va hneh thei lo. Mahse, history-a tun thleng ka zawn a ka la hmuh loh chu Zanniat ten Run tuipui kanin mi an va run ni maw, mi khua an va run ni tih hi history tun thleng ka la hre lo. Mahse, run khat lama awm ten, Falam ten kan ti dawn em ni maw? Falam ten Zanniat ram hi voi tam tak an lo run ni history-ah. An lo run a, anmahni chauh khan an hneh lo vang khan nakinah chuan an bul hnaia hnam maw, chi engemaw zah leh khua engemaw zah kha an va sawm ta a. An sawm a, tikhan Zanniat ram kha an va run ta a ni. Khata kha kha a hnuhnung ber an run kha, Lumbang history an ziahna ang a nih chuan kha kha Khawlei tlang riat an ti a. Khawlei, khatih hun lai khan Khawlei khua kha khaw lian tak leh maw, population tam tak kha an lo ni ni. Kha kha, khami kha main maw, main target in Falam khan a bul hna, amah nena a kawppui ho kha sawm khawm ta, tikhan Zanniat ram kha va run ta. Chuan Khawlei a awm Zanniat te leh khang zawng zawng te kha an lo inring lo va, an inrin loh lai taka do an ni a, tikhan tlan ta vek a. Tun hnaia Khualsim maw, tuna Khualsim kan ti te. Khualsim te na an record a, an ziah pawh ah khan kan hmuh theih chu. Anni khatih hun laiah khan Khualsim leh Zanniat hi an ṭang tlang a, tuna Falam ral hi an lo do ve ṭhin maw, an lo, enge, an lo do ṭhin. Mahse, Run tuipui kanin an do tih kha tun thleng history-ah kan nei lo. Mahse, china ka sawi, Falam khan a chhehvela mite, midangte punkhawmin Zanniat ram kha a va do ta a. A va do a, Khawlei tlang riat an ti. Khua kha main target in a va hneh hnuah khan a bul hnai khua zawng zawng kha chu automatic in tikhan an tlan chhe vek ta a ni. Khata ṭang khan Khualsim te pawh kha ral maw, ral hneh loin an awm ta. Zanniat a chak lo chuan Khualsim pawh kha a lo chak lo ta a ni. Tikhan khata ṭang khan Falam hian Zanniat ram hi a lo awp a, sal awpin an awp ti ni, history ang kan sawi nih chuan British record ah pawn sal an lo ni ta ni ti ni, they become the slaves of maw Falam tia record a ni. Tikhan sal awpin an awp a, chhiah chi hran, chhiah te an pe a, kan ṭawng a nih chuan siah, lukhawng maw leh thil dang dang, free service hlir khan ta, mi an chhiah pek chungah an lawm lo nih chuan salin an fate kha salin an hruai a, sala an hruai nih chuan an generation zawng zawng kha sal an ni mai. Khatiang khan Lumbang lampanga record dan ang chuan 1810, 1800 leh ti vel bawr a ni awm e, khati hun lai kha. Khata ṭang khan a kal zel a, British hun a lo thleng ta a. British, tuna Chinland, Chin Hills kan tih hi British kut hnuaia lo awm hnu khan British te hian kan pi pu ho lo in awp bet dan kha an paih chuang lo a, tikhan lo in awp bet reng ula, kan hnuai in awm ni chuan ṭha ni mai an ti ni awm e. Tikhan Falam chungah British a awm a, British hnuaiah Falam a awm a, Falam khan tun hma, British ho thlen hma a an lo awp dan ang khan midang te kha min lo awp reng a, tikhan Falam hnuaiah khan tuna Zanniat ram zawng zawng hi Khualsim leh Zanniat leh Zanniat nena awm tlang hnam zawng zawng kan ni dawn ang maw? Khang zawng zawng te kha Falam hnuaiah an awm ta a ni. Tikhan Zanniat ram hian Falam hnenah hian chhiah maw, siah, likhaw leh thil dang dang kha free service maw, free supply in an pe reng a. Chuan Falam chuan Zanniat ram khatiang ho te hnen aṭanga an thil hmuh zawng zawng kha free in an hmu a, tikhan an hausakna leh an nawmchenna a chang a. Tikhan Falam hian a bul hnaia enge a thawhpui mi uk kan ti, mi uk dang te pawh awlsam a kan sawi ning tuna Zahau te maw, Zahau te ang te kha a lo share ve ṭhin ta a ni. Khatia chhiah aṭang a chhiah hmuh ho a share ṭhin a, a zuar ṭhin a, share ṭhin tikhan khatia kan sawi ni chuan hmanlai kan pipu hun leh khatianga sal taktaka an lo awm kha an record dan ang a nih chuan kum 100 vel ni awm e. Khan British te an awm lai thleng khan Falam hnuaiah hian Zanniat ram hi a lo awm a ni tih kha. Chuvang chuan Falam in Zanniat ram a awp avang khan nangni ho hi Falam ramah in awm a ni tih ang zawng khan an la ta, mahse 1947, 1947 maw, February ni 20 ah khan hmanlaia mi uk dan hi kan duh lo ve tiin mi uk dan maw, tuna chieftainship kan tih hemi administration kan duh lo ve khan mipui in an paih thla ta. Khata ṭang khan tuna hmanlaia, hmanlai Falam dan kan dawn em niang? Keimahni Zanniat context ṭang kan sawi chuan hmanlaia Falam mi uk dan aṭang khan dan kha paih a lo ni ta a ni. A lo, khata kha tuna kan hunah chuan engtin nge kan kawh ni chuan Chin National Day a lo chang ta a ni. Chuvang chuan tuna Chin National Day kan ti, Zanniat ram tan chuan hmanlaia Falam mi uk maw, Falam chief, sala mi uk, an lo mi uk ṭhin system aṭanga zalenna a ni tih kha Zanniat context ṭang chuan tikhan kan sawi ṭhin a ni. Chuvang chuan British thlen hma, British ho an lo awm hma aṭangin Falam hian Zanniat ram hi a lo run a, a run avangin Zanniat Falam ramah hian, Falam ram kha Falam ina a awp behna ramah an lo dah a. British an awm tawh lo hnuah, Burma ram kan din hnuah khan 1947 February ni 20 ah maw, Chin Conference, Falam a conference puiah khan hmanlai hemi administration kan duh tawh lo ve ti an paih hnuah khan Falam hemi uk system kha paih thlak a lo ni ta a ni. Mahse, a poina pakhat chu kan pipu hun laiah khan politics ah ram hi kan pipu ram angin a hranpa in ti hian kan awm a ngai ti movement kha a lo awm lo vang khan, hmanlaia mi uk hun laia an lo awp behna ram zawng zawng kha tikhan Falam Township ah khan min lo thun zel a, tikhan tun hun thlengin Falam ram kan ti chu heng zawng zawng hi a huap vek e ti ang zawng khan thil kha an kalpui ta a ni. Chu chu tlangpui thil awm dan a ni. Awle, thlirtute, tuna kan hotupa ina a sawi kha kan fiah em aw ka hre lo a. A tawi zawngin ka rawn sawi tang a, kan hotupa ina a rawn sawi khami Zanniat ram an boruak chungchang kha a ni a. Hmanlai chuanin Falam ram kha a lo awm ngai lo va, tuna Tlaisun lal, Tlaisun ram saw a lo ni ṭhin a. Chu chu Tlaisun lal ho khanin Tlaisun lal ho khanin an sipaite nen Zanniat run ral lehlam saw an ram saw an va tibuaiin an va run ṭhin a ni. An hneh thei lo va, Tlaisun lal chuanin Zo hnahthlakte chi peng hrang hrang lal ho kha a sawm khawm a. Chutichuanin Zanniat ram chu zu tibuaiin an zu run a, chutichuanin an hneh ta a. Chutichuan Zanniat ram a chhunga Zo hnahthlak chi peng hrang hrang chu kan Zo hnahthlak ni tho, tuna Tlaisun lal sal maw chhiahhlawh ah khanin an awm a, tikhanin an kut hnuaiah khan an lo awm ta a ni. Chutichuan British ho hun lai kha rawn ni chho ta, British ho in tikhanin Chin Hill, Chinland a rawn awp hnuah mahni awp awp theihna rai an pe a, chutichuanin Tlaisun lal, Tlaisun ram awmna kha Falam ram tiin British ho in an rawn din ta a, hming an rawn pe ta a ni tih kha kan hotupa in a rawn sawina a ni a. Chutichuanin Tlaisun in awpna nana chu Zanniat ram pawh kha tikhanin British ho in Chin Hill an awp aṭang khanin Falam hnuaiah tikhan awm chhunzawm ta a ni. Hetah hianin Mindat, Matupi te, Tidim te a la tam ta a, hmun hrang hrang township dang te pawh, Kanpetlet te pawh ni se. Amaherawhchu vawiin hianin Zanniat ram kha Falam ram nen engtin nge an inkar boruak kan tih vang khan Falam nen an boruak kha kan han sawi lang kha a ni a. Chutichuanin tun hnuah hianin hotupa zawhna han inzawt chho ta ila, ZPO CDF Zanniat ram in lo din ta a. Tun hnuah hianin Falam ram, Falam district chhunga awm in duh tawh lohna chhan, in pi leh pu te han ti ila maw, kan pi leh pu te thlah khat thisen zawm khat vek an lo ni ta a, chibil chu tu khat ni se. Chutah chuanin Falam district chhunga awm in duh tawh lohna chhan, Falam district chhung in awm lai khanin enge harsatna nangmahni a awm? Falam district chhunga awm kha a hrehawm viau em mi? Engtin nge nangmahni pi leh pu, kan pi leh kan pu Zanniat ram kha a hrana a ram chhunga district pakhat in beiseina chhan na laia kha min han hrilh thei ngem? Hemi khua aṭanga awp ram hi awl chu awlsam a, a chhan chu he khua aṭang hemi chin hi awp a ni tia khami khua aṭang khan an, khami khua office khan a duh duh kha maw, a duh duh kha, hei hi, hemi hetiang hian project kan kalpui ang, he lampangah hi chuan hei zah hi dawng sela, he lampangah heti hian kal sa, heti hian awm sela tih khan khua aṭanga enkawl kha chu awl chu awlsam maw le, a khami a khua tan khan, mahse a ram atan khan, khami hnuaia ram ho tan khan remchan lohna tam tak a awm a ni. Remchan lohna tam tak a awm. A chhan chu a ram awm mi ten an mamawh kha khua in a hriatpui lo kan ti ang chu maw. Kan sawi chu Falam in a hriatpui lo kan ti dawn em ni, Falam office in. Chutiang chu a nia, tunah Falam peng kan va tih hi, Falam Township kan tih te hi. A nih leh, tuna Falam Township Administration chhungah hian Zanniat ram hi a awm tur a ni. Awm turin nangni ten lungkimna in nei em maw? Agreement in nei em ti se. History ah engmah a awm lo chutiang. Tun hma aṭangin Falam, Tlaisun hun aṭang khan Falam hnuai in awm vang khan, tun hnuah Township hunah pawn Falam hnuaiah ti khan automatic khan lo dah ve mai ni. Zanniat ten, Zanniat ram ten, keini kan pupa ram hi chu ti hian a ni vang, keini ram hi chu ti hian a hranpa in ti hian enkawl kan ṭul a ni, an lo ti ve bik ve si lo va. Chuan Burma ram a din hnuah tun thlenga kan hriat dan a nih chuan development zawngin sawi ila, tuna Falam Township chhunga development hniam ber hi Zanniat ram a ni. Falam Township chhunga township kan tih hemi ram a zauh zawng kan sawi nih chuan 30 to 40, 50% chu tam deuh mai thei maw? 30 to 40% vel hi chu Zanniat ram a ni. Mahse, development zawng kan sawi nih chuan Falam peng kan tih ah hian Zanniat ram hi underdeveloped maw? Kawng chungchang nge kan sawi ang, electric in nge kan sawi ang, education in nge kan sawi, healthcare in nge kan sawi ang, a ni vek. Chuan Falam office nena, khata Falam office a thawk maw, government officer nge kan ti dawn em nia, government official te nena remchanga thil ti thei deuh te kha chu an khua kha chu engemaw chin chu development an ti sak. Amah chu a ram zawng khan engmah project kha awm thei lo a ni. Office aṭang khan an duh duh mihring khan va pick up mai a, a khua khan va pick up mai a, a khua khua kha ti khan an duh duh khan kalpui ta. A ram zawng kha engmah sawi theih lo. Chuan ṭawng zawngah pawh ni se, Zanniat ram atan hian education-ah Zanniat maw, Zanniat ṭawng leh ziak a bo lohna turin tia maintain-na tur pawh khami enge rights te pawh kha a awm thei lo a ni. Chutiang te chu ni vang chuan tin a ram zawng, a ram kha chu a zau ve sia, khua tam bawk sia. Hetah Falam khua, Falam office nena enge, Falam office tilawm thei ho te khua kha chu thil ṭha, Falam office aṭanga project te an lo tihsak avang khan engemaw chin kha development te a bul hnaia khua kha chu engmah dawng ve lo ta maw? Khatiang khan enge partiality maw, partiality kha a awm ta ni. Tikhan khua leh khua, kan khua chu a develop zawk a, nangni khua chu engmah in hmu ve lo a maw, khua leh kha in iksikna te kha lo chhuak ta ni. Tikhan keini a ram zawngin hemi tlang chin hi chu hemi kan mamawh alawm tih kha khawi nge kan sawi ang? A sawina tur a awm lo maw? A sawina tur a awm lo. Khua te khan Falam office ah an va dawr dawn chuan anmahni khua aṭanga office, khata office a awm ho, awm thei maw, dawr thei mihring an awm lo chuan engmah sawina tur chance kha a awm lo a ni. Chutiang te chu ni vang chuan development ah te thil dang dang ah khan tam tak lag behind maw, in a awm a ni. Chutiang te chu ni vangin Zanniat rampui hi chu maw, tun hma ang khan kan kal zel a nih chuan engmah awmzia nei dawn lo. Awmzia nei dawn lo. Chuvangin Falam khua aṭanga anmahni hnena enge thil tihtlan theih khua ṭhenkhat tan kha chuan development pawh awm mai thei. Mahse, a ram zawng khan engmah sawi theihna a awm lo maw? A ram zawng hi chuan tuna entirna forestry hetiang hian kan duh. Zanniat in, Zanniat ram zawng sawi theihna engmah a awm lo maw? Forestry a nge, transportation a nge kan ti ang, a project zawng nge kan ti ang, engmah kha sawi theih kha a awm lo a ni. Falam office aṭang khan top down system in kha thil kha a kal ta. Chutiang chu ni vang chuan hetianga kan kal chuan, kan kal reng a nih chuan, a Falam kan duh leh duh lo kha ni lo maw? Hemi Falam, a Falam township zawng pawn kan va sawi dawn em ni? Enge a Chin Hills zawngin kan va sawi dawn em ni? Land development maw, regional development atan khan tuna system hi chu a remchang lo a ni. Chuvang chuan Zanniat kan pi leh pu hun aṭanga kan neihsa ṭawng pawh inang vek, hmun khata cheng tlang maw, hemi a hranpa ah, he lai hi chu Zanniat ram a ni lo vang a tia sawi ngai lo, automatic a Pathian in a duan sa hemi Run tuipui aṭanga ni chhuak ram maw, Eastern, East lam ram kha tikhan ṭha deuh tikhan awm sela, a ram zawnga development sawi theihna, a ram zawnga enge maw project sawi theihna a awm theihna tur kha a pawimawh a ni. Tuna township system ah chuan kha kha a awm thei. A chhan chu township system ah chuan main capital kha a Falam ah khan a awm a. Tuna Falam zawng kan sawi vangin township dang ho pawn khan an sawi ve tho ang maw? Falam zawng, Falam township zawng hi sawi ta ila. Chuvang chuan a remchang lo a ni. Chuvangin tin kan ṭawng te inang lova, kan ram te, kan ram awmdan te kha inang lova, kan inhriatsak vek lo. Chuvang chuan tuna Zanniat ram hi chu administration a hranpa tein awm sela. Khatia awm a nih chuan management pawh awlsam zawk ang maw? Hetah khawte, thingtlang tete ho te pawh kha, ta Falam khua ta ṭang engmah an hriatpui lo maw, an hriatsak lo. Chuvang chuan management pakhatah kan awm thei nih chuan khawte takte pawh ni se, a zavai khan in enkawl leh maw, distribution of enge, distribution of project te, distribution of maw, enge, development te kha a awm thei dawn a ni tih te kha ngaihtuahna ta ni, kan duh dan ta ni. Chuvang chuan hei hi tuna revolution a awm vang hian ṭan a ni lo. Tun hma, revolution hma aṭang khan Zanniat te zingah hei hi a awm tawh, a awm tawh, a awm tawh a, Zanniat ram hi chu tuna hetiang anga kan kal zel ni chuan engmah awmzia awm lo tih kha an rilru a awm. Keini ṭhangthar ten kan lo pawmpui kan ni dawn em maw tikhan, engpawh ni se, chuti ni chuan tuna revolution hunah hian tihian kan ram hi tihian humhalh ila, ram sorkar ṭha thar a lo din hunah khawn, sorkar tharah khawn he ram hi a hranpa te a in enkawl theihna hi kan mamawh a ni. An mamawh a ni, kan mamawh a ni. Hei hi a Zanniat te tan chauh ni lo, Chin ram develop tan, development kan siam dawn pawh kha thil ṭul a ni ti kan ngaihtuahna, an duh dan a ni chu. Chuvang chuan tuna district a tam chuan eng nge kan buai zawk lawm ni te an ti mai thei. Tuna Mizoram te, Chin Hills le Mizoram engtiat nge kan intiat vel lawm ni, a ram zawng chuan maw? Tuna ka hriat danin Mizoram ah hian tuna hian district engzat nge awm, 11 a awm tawh. Chu chu non-autonomous district, tuna entir nan Aizawl district kan ti te, Kolasib district, Champhai district kan ti te, khua zawng district an nei a ni. Mizoram ah hian 11 ka hriat sual loh chuan. Chuan autonomous district kha pathum, Lai autonomous, Mara autonomous, chuan Chakma autonomous, autonomous pathum a awm. Chuti chuan autonomous pathum plus district 11 ni chu engzat nge maw? Administration ah khan engtin nge administration hi a awlsam zawk thei ang maw? Management a pawimawh a ni. Management, mi pakhat hian engkim kan manage thei vek lo maw? Management engtin nge kan tan a remchang ang tih kha focus ila kha a ṭha tiin kei chuan ka ngaihdan a ni. Tunah Mizoram pawh district hei zah an nei a, khami an nei vang khan an develop em em a ni. Tunah Chin Hills ah 2008 constitution hnunung ber ram constitution kan nei a, district engzat nge kan nei maw? Township engzat nge kan nei? Township pakua a nia. District kha pathum nge, pali nge an ta. Sub district te tlem te te kha awm ta. Khami system tho tho kan kal ni chuan engmah awmzia awm dawn lo. Entirna ti pakhat han sawi ta ila. Falam Township chhungah khan Vuibula hi town an pe ta maw, khawpui an ti ta. Mahse kha kha capital tina ni lo. Falam a hnuaia town pakhat tina an ta ni. Main kha chu Falam a ni tho tho. Main kha Falam a ni, Falam hnuaia Vuibula kha sub town a va ni a. Chutiang bawk chuan heta Western ah maw, Western ah chuan tuna Hualngo ramah khan maw, Rih kha sub town an va pe a. Mahse main administration kha khawi aṭangin nge? Falam aṭang a ni tho tho. Town khan, kha town khan administration, town kan nih tak avangin tiin town administration ram chungah thuneihna kha a nei taktak chuang lo. Main kha chu tah Falam a ni tho tho. Entir nan, tuna Vuibula te pawh hemi 2010, 2020, 2010 to 20 inkara administration chungah khan, tuna 2008 constitution hmanga kalpui khat ni hun laia te pawh khan, Vuibula kha town an va pe a, an va pek khan Falam aṭang khan Vuibula khua, tun hma Vuibula, hei mi zawng zawng hi Vuibula area an tih zawng zawng kha Falam in direct control ah chang maw? Direct control, Falam aṭanga direct control theihna ramah chang ta ni. Khami Vuibula ram te pawh kha tu nge zuar? Falam in a zuar, Vuibula ten, Vuibula khuan kan ram, he kan ram hi kan zuar ang an ti lo maw? Falam in a va zuar, Falam in Vuibula ram kha a va zuar. Tuten nge lei kan hre seng lo. Kawl hnenah nge a va zuar a, nge Vai hnenah nge, Chinese hnenah nge a va zuar, tute hnenah nge a zuar maw? Tute tana profit nge ni ta? Administration kha sub town min pek kha kan lawm ve, an lawm ve maw, a ram dinhmun chuan. Amaherawhchu power of maw, power authority kha tu hnenah nge direct in a va awm ta? Hetah main Falam aṭang khan a nei ta. Khatiang system kha chu a ni thei lo. Chuvang chuan Falam aṭanga direct control theihna khua an va dah tam phei phei kha chuan a buaithlak leh zual ang. Chuan entir nan, tuna Zanniat rama maw, nichuak kan tuna Eastern ram tuna Vuibula leh khami tlang te kha mineral a awm a ni. Kha mineral te kha a Zanniat ram in engmah mineral resource ah power an nei lo. An nei lo. Hetah Falam office ṭang khan an duh duh kha an va hralh a. Entirna tuna he revolution lo awm lo ta sela maw, revolution awm hi ṭha kan ti chiah lo. Amaherawhchu a ṭhatna pawh awm, a ṭhat lohna pawh awm ve ni. A ṭhat vena pakhat chu khami Lianluai te hun lai kan ti dawn em ni ang? 2010 to 20 inkara administration kha lai hun vela te pawh kha. Enge, vok lu tlang te kha an lo hralh ti te khan kan hria a. Maw? Tu company te maw an lo hralh a, tu te hausakna tur mai mai. Maw? Khatiang khan land rights kha awm reng reng lo, tuna township system ah hian. Land rights a awm reng reng lo. Falam atang khan direct in an va control vek, an duh duh kha hetah hian he ram hi kan zuar ang, he ram hi kan zuar ang an tia. Maw, ram neitute tan khan maw, it's so lost. Maw, chutiang chu kan nih vangin hetiang hi a ṭha lo. Tuna kan kal, tuna 2008 sipai sorkar in a siam dan hi a ṭha lo. Kha dan chauh ni lovin, tuna township system kan tih khua aṭanga an duh duh a tia direct administration hi a ṭha lo a ni. A ram area hi chu, he a ram area, regional te te hian development chu a ram in an inhria, min an hre lo pawn aṭangin maw, he ram in a mamawh chu a ram miten an hria, an right maw, indigenous land, a ram nei miten an rights leh an mamawh an inhria tih te kha tun kan hunah hian kan kalpui chin ta ni. Chuvang chuan tuna he revolution a awm vangin nangnin a khwin yi in lo la ve e tih lampang kha ni lo maw? Tun hma aṭang thil kal dan kha a fuh lo a ni, a dik lo a ni. Chuvang chuan tun he revolution pawh awm lo pawh ni sela, Zaniat miten, Zaniat ram tan hian tuna kan kalpui hemi enge movement hi thil pawimawh kalpui ngai a ni hrim hrim tih thleng kha ni sela. Awle, thlirtute, kan lo thlir ṭha zel em? Tuna kan hotupa in a sawi kha district tam chungchang te kha a rawn sawi a, chuanin development te kha a rawn sawi a, a rawn sawi ṭeuh mai a, chuanin right thleng khanin keimahni a ram leilung fate dikna chanvo thleng khan a rawn sawi zau ta em em mai a. Chutah chuanin Chin Land, Chin Hill chungah kan lo cheng vek ta a, Zo hnahthlak te ram vek a lo ni ta a. Amaherawhchu district te te a inṭhen hrangna chungchang leh boruak kan han sawi a ni a. Chutiangah chuanin eng ang district pawh hi lo awm mah se, duh leh district 30, 40 pawh lo awm se, kei ina ka lo hmuh ve dan mai maiah chuan a thawktu an tam leh hmasawnna a tam a, chu hmasawnna chu kan tlangmite ram a ni a, Chin Hill chhung thil vek a ni a, a rah sengtu tur leh a hmasawnna changtu tur chu keimahni tlangmite, Zo hnahthlakte zawng zawng tho a ni lo a mi tih hi keimah chuanin ka lo hmuh ve dan hrim hrim pakhat pawh a lo ni. Chutichuan zawhna kan han kai chho ang a, ZPO CDF Zaniat ram ti hianin in han ke pen a, raldo chungchangah pawh ni se, martar te pawh in lo nei tih te pawh kan lo hria a. Chutichuan in camp sawn boruakah te, mobile clinic in lo neihna kawng hrang hrangah in dinhmun hmalakna department a zau dawn tih chu rin mai hriatthiam ai hmuh fiah awl em em ta, keimah ngei pawh ka lo zin veivahna a lo ni ve nen sawi tur chu tam viau ka ring a. Chute karah nangin a sawi ṭul i ti ang te, khang tiang in hmalakna chi hrang hrang mi han sik hawn sak chhunzawm thei ngem? Development hi chu revolution hun laiah pawh ni se, revolution hnuah pawh ni se kan mamawh. Eng kha nge kan prioritize ang maw tih kha chu sawi thiam a har ang a. Tun dinhmunah chuan healthcare kha ni deuh ber mai. Education kan han tih chiah dawn chuan Chin Hills, Chin ram education system duh angin kan la kalpui, a la kalpui theih hrih loh a nih vangin education kha chu enge a la changtlung thei lo maw? Chuvang chuan healthcare hi chu kan la kalpui, kan theih tawpin kan kalpui a, kan worker te pawn tunah pawn a tlin tawk khan an ti a, ṭanpuina te pawh kha tuna Chinland Council lam te pawn engemaw chinah ṭanpuina te pawh min pe a, kha kha a ni ta a, healthcare chu eng sorkar hnuaiah pawh ni se maw, eng tik hun laiah pawh ni se healthcare chu tu pawn kan mamawh ta a ni. Chuan education hi duh angin kalpui theih a la ni hrih lo va, a chhan chu he education ṭha taka kan kalpui theihna tur chuan, enge a Zaniat ram chauh ni lo, Chin ram nen, Chuan hemi maw Myanmar rampui nena inkungkaih vek kha a ngai a. Chuvang chuan hei hi chu engtik hunah nge ni thei ang tih kha chu ka sawi thei bik lo. Mipuite pawn hei hi chu ni thei vat se chuan duh viau ang, tu pawn kan duh ang. Chuan chumi inkarah hun a lo rei zel a, naupang te pawn lo puitling zel a, hun a liamin kan lo tar ve zel ta a, a hun awm em em a. Pawh ni sela, hemi tuna kan tih makmawh kan ti dawn em ni, kan mamawh chu sorkar danglam kan mamawh a ni. Maw, sorkar danglam kan mamawh. He sorkar danglamna turin khami inkarah khan engtin nge kan nun ang? Khami nunna tur. Maw, healthcare kha kan mamawh a. Chuan mipuite tan ei leh in chungchangah pawh hian, a chang chuan tuna buhfai te pawh an va sem ṭhin ta. Kha kha chu duh ang kha chuan a tlin lo mahsela, kha dek tete khan ta a ni. Chuvang chuan engpawh ni se, revolution hun laiah chuan engtawkin nunna turin maw, kan sustain na tur kha chuan engemaw chin chu kan ti ang. Ni thei sela chuan tun sorkar Chin huapin leh Burma ram huapin, Myanmar ram huapin sorkar hi danglam vat maw kan duh dan, democratic government ding thei vat tur kha a ṭha. Kan tana thil ṭha ber tur chu an ta a ni. Chumi inkarah tlin tawkin mipuite tana mamawh leh chuan heta revolution atana kan sipaite maw, sipaite enkawlna te kha tunah hi kan tlin tawk chu kan kalpui ve a ni tih kha chu, chuti chin kha han ni ve sela. Awle, tun hnaiah hian CNO, CNDF leh HPO, CDF Hualngo ram hei thawm innghirnghona awm zeuh zeuh a, HPO, CDF Hualngo ramin kan ramah rawn lut suh u, min tibuai tawh suh u, ralthuam nei in rawn lut a, kan duty na te in rawn kal a, kan naute kut in thlak a, min rawn tibuai fo mai, a ṭha lo ve, unau kan nia, inremna tur kawng zawng ang u, an ti ṭhin a. CNO, CNDF lam nei hian ti hianin ngaihthlak a nuam lo khawp mai a, kan unaute boruakah hian. Chungtiang zelin CNO, CNDF leh nangmahni ZPO, CDF Zanniat ram tun hnaiah innghirnghona te in nei em? Enge in inkar boruak tina laiah leh enge in hmathlir, enge i beisei, enge sawi duh i neih kha laiah khan tina laiah khan min han chhansak thei ngem? Tun thleng hi chuan CNO te nena direct, enge, direct talk maw, discussion talk hi chu kan la nei lo. Kan din tirh velah chuan sawi ila kan ti deuh a, mahse kan, enge, khat lam khat lam aṭangin kan remchang lo a niang, vawiin thleng engmah sawi hona kan nei lo va. Pawl chungchang kan dawn em ni, party kan dawn em ni, hemi revolutionary group te tenna kan kalpui policy hi sawi hi a nuam chiah lo va, sawi ngai bawk sia. Sawi ngai bawk sia. Tunah CNO kan tih hi engtik aṭanga lo din nge maw? A lo din nge? A din dan te pawh kha han sawi dawn chuan a sawi nuam chiah lo va. Entirnan Zanniat ramah CNO, CNDF in camp an neih tur te pawh kha an camp hmasak ber, a hmasa ber an va dinna hmun kha ka hriat sual loh chuan, camp an va dinna kha tuna Tlawrtang khua awmna ṭhin kha an ta. Khata an din hnuah khan Tlawrtanga khua upa te kha ka phone a, kan inbia a. Engtin nge CNO, CNDF tan camp ding turin nangnin Tlawrtang ram kha in lo phal em ni ka tia. Keinin CNO pawh kan hre lo ve, CNDF pawh kan hre lo ve min ti. Chuti chu engtin nge in lo pek a ka tia. Keini hriat danah chuan, tun hmain Zanniat ramah hian, Zanniat ram huapa nge organization kan ti maw? Organization kalpuina pakhat a awm a kha kha Siatton an inti ṭhin ta. Siatton ten lo kal a, Siatton ten hetah hian mipui tan training na kan mamawh a, min lo phalsak rawh u min tia kan lo phal ve mai a, an ti ve mai ni. CNO an hre reng reng lo, CNDF an hre reng reng lo, khatah khan, khatih hun lai khan. Kha kha, khatiang kha an sawi chiah kha chuan inbumna chi khat a ni ti kha chu a nuam chiah lo mai thei maw? Khang kha nia. A nih leh CNO te in hrem te, kan hre lo, enge CNO chu min tia. Enge CNDF, keini hre chuan, Lai ralkap ti kha kan hria a, PDF ti kha chu kan hria a, CNA chu kan hria a, CNO leh CNDF te kan hre reng reng lo min ti. Nakinah kan hriat leh zel chu, tuna CNDF sipai te pawh kha, in va luh khan CNDF sipai tur in va lut em ti. CNDF pawh kan hre reng reng lo, kan intlar khawm a ti khan, enge maw, tui tisa, ti te min ti tir kha tarang kha CNDF ah kan lo chang ta, enge CNDF chu kan ti, CNDF ah kan lo ni ve mai ni ta ni. Tiang vel khan ta, mipui te nena ka sawi duh awmzia chu, mipui leh mipui te nen, ram mi te nena, enge, political organization hi ti hian ding tlang ang u maw, ti hian, enge, thil hi kalpui tlang ang u ti kha agreement a awm reng reng lo. Ka sawi duh awmzia chu, anmahni hnenah chuan a ni mai thei, anmahni, hei, tuna Falam kan tih ber te maw, ziang ha ziang saw maw, ziang e ziang ha ziang saw, ṭawng hmang te zingah chuan a ni mai thei, Zanniat ramah chuan a ni lo. Zanniat mi te lakah chuan a ni lo ti kha kan sawi tel duh a kha kha. Chuvang chuan inthliarna awm deuh a mi kha lai velah khan khang tiang boruakah khan inthliarna awm deuh tihna a mi? An din tirh hnu aṭang khan kum khat dawn vel, kum khat pawh rei lo maw, thla engemaw zah hnuah khan CNDF a awm kan Zanniat mi tam tak kha an lawm lo a ni. An lawm lo. Ei leh din harsa te chu kan pui ti lo an ti. Thil dang khami enge maw a sipai, maw hemi defense lampang kha chu an pui ti vak lo. Amah chu anmahni zingah khan hnam leh hnam kan dawn em ni maw? Chi inthliarna kha a awm tlat a ni. Sawi sual, sawi a nuam chiah lo na. Chuvang chuan kan peih tawh lo ti kha. Khat aṭang khan tunah CDF Zanniat ram dinna chhan pawh chu khami vang khan a ni tlangpui chuan. CNDF a sipai engemaw zah kha kan peih tawh lo an tia. Khat aṭang kha, ani chuan Zanniat hmingin ding ang u hmiang kan in tia ti kha, Zanniat hmingin an ding a, CDF Zanniat ram lo chhuak ve mai ni. So, kan sawi duh awmzia chu. A chhan chu, vawiin thleng pawn kan va en in chuan mahni zingah pawn position pawh ni se, maw, party lampang pawh va ni se, a sipai zawng pawh va ni se, eng kha nge, engte kha nge front line ah an dah a, tute nge administrative ah an awm a, tih te kha, keini aia hretu tam tak an awm zawk a, maw? Eng pawh va ni sela. CDF Zanniat ram a dinna chhan pawh anmahni zingah khan chi leh hnam leh engemaw thil dang dangah maw partiality kha a awm a. Tiang te te khan, keimah a hran pan um mai ang u, an tia. Ti khan a lo nihna chhan ta ni. Ti khan, oi, awmzia chu thil kalpui dan maw, a lo inṭan dan te te khan ta. Ti khan, nikum hmasa velah khan voi khat chu Lumbang ah hian, Lumbang khua ah sawn, sawlamah sawn, CNO, CNDF sipai te leh an hotu te khan lo va kal a. Eng nge an tih ti chuan, tun hma angin, an sawi duh awmzia chu CDF Zanniat ram kan din hma maw? CDF Zanniat ram din hma an sawi kha, an sawi duh a ni awm hmel a. Tun hma ang khan CNO, CNDF a awm, CNO hnuaia awm rawh u. In awm lo ni chuan, nangni CDF Zanniat ram te hual, tuna CDF Hualngo ram te chu maw, kan rei lo te ah kan kap anga in bo vek mai ang, an ti ta ni. Ti khan lo vo tawh ni. Tiang khan invona kha lo awm tawh a. Kha kha chu anmahni a CNO hotu te leh sipai ho chuan kal ngei ni. Khami a khua, khami khati laia khua upa te leh, aw, hruaitu te khan va ko ta maw? Ti khan invona chu lo awm tawh khami laia khan. Kha khan ta, awmzia chu, tuna Zanniat ramah CNO ho in rawn lut thei lo. Zanniat ram chungah hian CNDF ho in lo lut thei lo, tiin vawiin thlengin Zanniat mi ten kan ti ngai lo. Maw, kan ti lo. An duh hun an rawn lut, an rawn chhuak a, min tihbuai lo chuan it's okay, maw? Chuan an nin, hei hi chu, an ni pawn tu mai, vawiin thleng chuan, hei hi chu CNO, CNDF Zanniat ram a ni, CNDF Zanniat hi chu keimahni ram a ni tiin, eng nge, by force emaw maw, tiang zawng khan min ti seng chu kan boruak a dang mai thei. Mahse, tun thleng chu khati khan a awm lo ta. Mahse, khami inkarah tun hnai ṭangin CNO, CNDF in tuna Hualngo ram hi maw, Hualngo ramah rawn lutin, nge an rawn, nge eng nge an tih tum te kha chu ka sawi thiam lo. Inkârah khan buai nge, thil kha so sang ta. Tikhan khatiang vang khan tunah ZPO hian statement kan chhuah a, CNO CNDF in a, mi Hualngo ram CNO CNDF in a va inrawlh a tum te maw? Chuan Zanian ram rawlh a tum te, chuan Ngawn ram te pawh ni se. Hemi keimahni ram theuh hi chu nge respect ang u maw, inrawlh lo ang u tih kha kan duh dan kha statement ah pawh kan chhuahna chhan dan ta. Tin, keimahni, keini ngaihdan ah chuan he Chin Hills ah hian, Chin ram ah hian sual sipai camp te hi awm tawh lo sela, kan tlin tawkin nge hnawt chhuak thei vek ila kan tia. Khami zingah, khami strategy ah khan tunah Rih lampang maw, lampang, Ṭiau lampang te kha CDF Zanian ram pawh telin, chuan hei CNA lam te nen, CDF Hualngo ram leh mi dangdang te maw, pawl dangdang te in pawl khawm khan tikhan tunah Ṭiau sakhan te, khatiang te kha kan va la, kan va la thei ta. Kan lawm em em a ni kha kha. Kawl sipai an awm tawh lo maw? Kawl sipai awm tawh lo hnuah kha ram kha keimahni ram a ni tia va inchuh leh tur kha chu a rem chiah lo a ni maw? Kha kha respect a ngai. Chuvang chuan hetianga kan kal zel nih chuan engtin nge ni zel ang kha kha chu ka sawi thiam lo. Mahsela, in respect tawn hi a ṭha a ni, inrawlh lo ila. Tunah Zaniat te pawn, Zaniat, CDF Zaniat ram maw, Zaniat ten tuna Run tuipui khat lam kanin kan va inrawlh ngai lo, kan inrawlh reng reng lo maw, rawlh pawh kan tum chuang lo. Chutiang bawk chuan anni pawn rawn inrawlh se, tunge lawm ve maw? Tin, ka sawi tawh ang khan, tin, anni na CNO CNDF an din lai pawh khan a hming chuan national an tia, khami an national zi an statement hmasa ber kha en leh ang tiang maw, khatah pawh khan an ram huap chin kha khawi lai nge, an ram zia te kha tuna Kalay Kabaw ram leh hemi tuna Falam peng an tih ram kha kha an base ram alawm. Chin huap rampui a ni chuang ve lo maw? Chutiang chu ni vang chu tun nge khatianga tuna CNO in a, tuna Falam pengpui hi CNO kut hnuaiah awm turin tun nge power pe a maw? Tun nge thuneihna pe a? Sipai kan nei a ni, kan kutah sipai awm, silai awm alawm kan hnuaiah, tun hma tangin Falam an tih hnuaiah an awm vangin tia maw, Falam mi ten CNO kan din vangin he hnuaiah an awm vek tur a ni, a ni tih mai te kha mawi chiah lo a ni. Chutiang chu ni vangin hmanlaia kan pipu hun lai politics kha kalpui zel a rem lo, a rem lohna kha kan hriat ngai. Chuan tunlai khawvela politics danglamna hi kan pawm thiam a ngai. Ka sawi ṭhin chu tunah ka page ah pawn ka ziah, Zaniat in ka ziah a awm a, eng nge chuan. Entirnan, democratic government ah chuan vote a pawimawh. Min vote tu an pawimawh. Min vote tu an tam lo chuan kan tling dawn lo tu pawh a ni lawm ni maw? Vote kan mamawh. Min pawmsaktu kan mamawh. Tuna Chin politics ah hian tute nge inzuam ber te? Awlsam zawng kan sawi nih chuan tuna Lai ho hi, Laimi kan tih ho an inzuam ber a ni. Laimi kan va ti khan hmasa ka sawi tawh ang khan Laimi kan tih hian tuna Falam ṭawng hmang te leh tuna Hakha ṭawng hmang te. Hemi group pahnih hi tuna an inzuam em em a ni. Tute nge an fel zawk a, fel lo zawk kha chu dah hrih ang hmiang maw, dah hrih ila. 2010 to 2020 kha inkarah khan NLD a lal lai te pawh khan vote ringawt ni se, tuna a liam tawh a maw, kan sawi mai mai ta ila. Pu Lian Luai te kha Falam vote ringawt chuan tling dawn em ni, Chief Minister a ni miah lovang maw? A ni miah lovang. A party aṭang khan, hei hi ni rawh se an tia. Chief Minister a ni ve mai lawm maw? A party khan tute nge awm? Falam te chauh an awm hleinem, a ni lawm ni? Falam ṭawng te hmang te chauh an awm lo. Dang dang te pawh an awm ve vek. Southern maw, Northern maw, an awm vek. Khang hong khan an tia. Chief Minister a ni ve mai lawm. Chuvang chuan political, hemi democratic politics ah chuan kha kha inpawm thiam, inpawm tlan theih dan tur hi kan ngaihtuah a ngai tiin kei chuan ka ngaihdan a ni a. Tunah he revolution ah hian sipai sorkar kan duh lo kan tia, keimahni pawn sipai hmangin kan ram kan in awp ve. Maw? Almost the same. Maw? Sipai sorkar, sipai awp behna kan duh lo kan tia, keimahni in sipai kan din a, kan sipai hmang kan mipui kha kan duh dan in kan awp ta. Mipui te an lawm nge lawm lo ti te kha ngaihtuah tur awm ve ta. Chuan he sipai hmanga in awp behna system hi a bo hun a awm dawn. Khami hnuah khan democratic hmanga election and voting a awm dawn. Maw, voting and election a awm dawn. Khami hunah khan tute nge kan lamṭangtu tur a pawimawh lawm ni? Maw, keimahni Falam ṭawng hmang te le Falam peng mi te chauhin kan in tiang ti kha a theih lo. Keimahni le keimahni chauh khawvelah kan awm lo. Maw, midang te pawh an awm ve. Chuvang chuan kha kha, khami inclusive ideology kha a pawimawh tiin kei chuan ka hmu a. Chuvang chuan hmanlaia, enge, tlaisun hun laia a awh behna ram zawng zawng kha kan awp ang tih kha, tlaisun hun laia lalram tundin kha a fuh chiah lo a ni. Maw, a hun tawh lo. A hun tawh lo. Kan Christian hun lai, kan Christian, nge, sakhua tih hi a mawi chiah lo, Christian hi sakhua ka ti duh lo a. Christianity nen maw, a inhmeh lo. Khami hun lai, nge, khami hun lai system kalpui tur khan kan inhmeh tawh lo. Chuvang chuan tun new generation ah khawvel thar kan dawn ni, ram thar kan va din tur ah hian hmanlai system a work out lo, a remchang lo kha hman phen kha tum lo ang u. Maw, democratic society engtin nge kan din zawk ang? Tuna ṭawng chungchangah te an buai em em a. Ṭawng te chu nangin, nang leh kei kha kan inbiak theih lo chuan nangin engtikah mah ka ṭawng i hmang dawn reng reng lo. A ni lo maw? Falam ṭawng kan ti pawh inclusive rilru an nei lo nih chuan tu nge Falam ṭawng hmang ang? Maw, Lai ho hian, tuna Laimi kan va tih ho, Laimi Hakha kan tih ho hian Falam ṭawng hmang lo an nung thei ve lawm. Chutiang bawk chu tuna Northern Chin ho te, Tidim kan ti dawn em ni? Tiang, Sihzang te, midang te pawh Falam ṭawng hmang lo an nung ve thei tho lawm maw? Chuti, chuvang chuan mi in a min accept theih dan hi pawimawh. Inclusive acceptance kan mamawh a ni. Chuvang chuan hmanlaia khami enge, landlord system ngan, chief system maw, mi uk lal hun lai in awp beh ram anga, tun hunah pawh kan in awp ang tih kha chu a fuh chiah lo. A fuh lo. Chin National Day kum engzah nge kan hman tawh tunah? Chin National Day kan hmanna chhan kha eng nge? Hmanlai khami system kan duh loh vang kan hmang alawm. Chutiang chu ni vang tunah hei kan unau kan ti tawh men chu kan bul hnai a, hei, Falam ṭawng hmang te pawh hian hemi an policy hi an inrem deuh chu ngai tiin ka hria. Chuvang chuan tunah ram inchuh an ngai a. Tuman ram kan va chuh hleinem maw? Kan inchuh lo, hmanlai kan pipu hun ram ang khan, kan pipu hun a kan neih ram ang khan awm tlang ang u kan ti ni mai lawm. Amaherawhchu sorkar ah ziah kher kher ngai lo ve, sorkar ah chutiang ram a awm lo ve, ti a, kan hnuaiin awm tur a ni, kan thuangin awm tur a ni, ti a, 2008 dan maw, constitution a township system awm kha hman phet kan tum a nih chuan kan fuh lo ang maw? Tunah hian tun kum 2025 December ah hian SAC in election a siam dawn. Kha election ah khan tute nge tel tum ang kan en ang maw? Kha election hmanga government a position neih tuma khami hmanga ram maw, ram chunga thuneih tum phen te kha tute nge niang? Ti pawh kan la hria ang chu maw? Kan la hria ang chu. Chuvang chu, chuang tiang chu kan ni vangin tunah hian struggle for land rights khawvelah hian number one, the biggest maw, the biggest politics. Tunah North European, Europe ramah ram a buai enge, ram an inchuh number one. Tunah Middle East ah a buai enge, ram an inchuh. Khawvelah ram inchuh politics hi sang ber hin dawn em ni? A ni miau. Chuvang chuan Chin ramah, Chinland kan ti ah pawh hian pipu ram hi a awm a ni. Pipu ram kha maw, respect, kan respect tur a ni. Tun hun ah kan respect lo ni pon, tun hnu ah keimahni hun lo ah pon, in another generations maw, in another generation a la om thotho ang khami kha. Chuvang chuan nakin a lo om tur hriat sa, tunah pawh kan tul maw, kha kha pipu hun ram, pipu hun lai kan neih ram kha ṭha deuh a kan in en, nge kan in hruai khawm lo, kan in dah khawm lo nih chuan tute nge advantage la a. Tuna Mizoram ah, Mizoram hi chu a la, ILP te an nei a maw, ILP te an nei a, ram humhalh nan te a remchang lutuk. Duh angin Mizoram ah vai ho an pem lut thei lo, hnam dang ho an pem lut thei lo. Entirna hnam dang duh tawk a pem lut theihna ram, entirna North East India ram te, entirna Meghalaya state te, state dang te ve ni la. Vai ho, vai mi hausa leh milian ho khan, khang te khan position ṭha ṭha an nei vek a, ram ṭha ṭha an nei vek a, inhmun ṭha ṭha an nei vek a, maw business ṭha ṭha an nei vek a, a ram mi te chu maw mi rethei te te an chang vek. Nakin ah phei chuan kan ram a ni tia, khami atan revolution maw a hranpa ti leh ngai an um a. Khami khatiang kha, khami hun kan thleng khatiang North East India a, enge, ram neitute buaina ang kha kan hun, nakin ah kan hun ah a nih ve lo na tur, tun aṭang khan hemi kan neih ram te hi ṭha deuh in maw, kan ram te hi, hei hi chu, chumi te ram a ni, chumi te ram a ni. Maw engtik kawng mah a, pipu ram aṭang, pipu hun lai aṭang a ṭhen theih loh ram hi chu hei hi ni. Kan khami kha ṭha deuh a kan in dah sak kha thil mawi tak a ni, a ṭul pawh a ṭul a ni ti kha han belh vak duh deuh lek a. Chuvang chuan hei hi tun kan hun ah kan hlawhtling ang em? I don't know maw. Kan hun ah kan hlawhtling lo pon next generation or incoming generation a la om thotho vang hemi hi. Chuan Chin rampui, Chin Hills chunga rorelna, tun nge rorel ber ang ti kha chu kan thu lo maw. Mi ten a min accept tur kha kan mamawh zaw. Khami an accept kha democratic government ah kha kha hotu an lo ni ve mai ang maw, main leader an lo ni ve mai ang. Khami ni thei tur kha kan mamawh. By force in hei hi chu kan hnuai in um tur han in ti mai kha chu, sipai nena silai hmanga in ti theihna lai ah chuan an ni ve mai thei. Silai hmanga in awp thei lo, in awp ṭul lohna, mamawh loh hun pawh a la um ve ang. Khami hun ah khan tute nge mi accept ang? That's very important maw. Ai, tute nge mi accept dawn? Kha kha kan mamawh ni tun nge. Tunah Zaniat in, nangni ho pon Zaniat ṭawng in ṭawng vek tur ni kan ti ngai lo, a ṭul pon kan hre lo. Maw, kan nge kan Chin society a awm a zirin eng ṭawng nge remchang a lo chhuak ve mai dawn a ni. Maw, Falam, tuna Falam ṭawng kan ti, Laizo ṭawng kha, Laizo ṭawng hi chu a mawi alawm, tun hma ṭang kan hman kha a nia, chu chauh ni lovin a mawi alawm. Chuan anni ho hi chu an rilru puitling alawm maw, anni hi chu an zau a nia. Ti sela min an ṭawng vek mai ang maw. Ṭawng ro ti ngai lo. Mahse, chutiang bawk chuan hnam dang, tuna Lusei ṭawng pawh maw, Mizo ṭawng pawh chutiang bawk tho in. Tu ṭawng kha nge kan hman a? It's not to me. Tun nge ṭawng duh, ṭawng te kha chu a ṭawng duhtute thu a ni. Chuvang chuan acceptance kan mamawh, respect kan mamawh. Maw chuan, tuna Kawl ten an sawi ṭhin chu nge, pipu ram awm lo ti hi an sawi ṭhin maw. Pipu ram awm lo chu tute nge, kha ram kha tute nge nei ang? A neitu kha chu a um awmtu an nei ang chu. Mi hausa pa va pem anga, Kawl pa va pem anga, Vai pa va pem anga, Chinese pa va pem anga, a duh duh ram kha a nei vek anga, pupa ram awm hek lo. Ni lawm ni. Khatiang mai mai te kha chu theihna. Chuvang chuan, hei hi, tuna kan dinhmun ah hian maw, respect of kan land, land hi respect ang u maw, a hnam neitu ten, a ram neitu ten, hei hi kan ram chhung a ni, hetiang a inrelbawl dan tur hetiang hi kan duh a ni, an ti ni chuan kan in respect ṭha. Entirnan, ka ṭawng hi a duh aiin a tam deuh hlek a, kan sawi leh ta ila. Entirnan, peng dang kan va ti, peng dang kan va ti chuan tuna Falam peng hlir kan sawi ta, Falam peng lo sawi ang hmiang, entirnan. Hakha peng kan ti te, Thantlang peng kan ti te. An peng chungah pawh khan anmahni local maw, local administrative, hei hi chu a hranpa in ti hian kan awm a ngai lawm ti ho in tuna CDF te an ding a, political organization an ding a. Anmahni inkarah buaina an nei chuang hlei le. Maw, an awm tlang thei tho tho. Maw, Chinland Council an awm tlang thei. An awm tlang thei. Thantlang pawh, Thantlang Thantlang peng kan ti chungah pawn, tunah Hakha peng kan ti chungah pawn group engemaw zah an awm. An awm tlang thei. Ngatinge tunah Falam peng kan ti chungah, hemi area hi chu tun hma tanga maw, kan indigenous land a nih vang hei chu ti hian awm ila, hetian awm ila kan ti a. In awm lo tur a ni, an in ti kha. Kha kha chu a finthlak em aw ti kha chu ngaihtuah ngai. Chuti chu ni rawh se aw. Amen. Awle, a manhla ṭia ṭia khawp mai. Chuanin a tawp ber nan nangmah chah duh leh sawi duh te, nangmahni in team policy kal danah te, mipui hnenah ngen duh te, sawm duh te emaw, lawmthu sawi te pawh ni ang hmiang, a zau thei ang ber khan he nei ngai hi he revolution kal mek ah leh kal tawh te leh in kal mek leh in la kal leh zel turah te tawp ber nan thusawina hun kan hawng a ni e. Nia, tianga thusawi theihna, mipui hnena sawi theihna hun ka nei vangin ka lawm a. He revolution atana nunna hlan kan sipaite chungah, an chhungte chungah, an chhungte hnenah kan tuarpui a, maw, kan ṭawng chuan upatna kan pe maw? Ti kha kan sawi tel duh a, chuan tunah revolution atana ei leh inah pawh ni se, mi anga ei ve thei lo, mi anga zalen taka awm thei lo, mipuite zinga mipui anga awm ve thei lo a, revolution thupui a ni tia ruat, chutianga awm kan sipaite maw, te chungah pawn respect ka pe duh a. Chu chu chuan hemi revolution laia min support tute, mipuite leh mi dang dang maw, zawng zawng te chungah pawn lawmthu tam tak ka sawi duh a. Chuan hemi revolution a min thlawp tute, media atanga min thlawp tute pawh ni se, tuna hei Zofa media atang pawn ni se, chuan mi dang dang hemi policy atanga political organization a min thlawp tute chungah pawh ni se, lawmthu sawi tur tam tak kan nei. Ti pawh kha kan sawi tur kha, kha lawmthu a ni se la. Tin, hetia kan tel tlanna hi kan zavai Chin huapin Chin atangin Myanmar rampui atana thil ṭha chhuak theihna tur leh thil danglam a lo inher chhuah theihna tura beiseina a ni tih te kha rilruah hian awm reng sela. Tin, nia hei revolution chhungah hi chuan duh angin engmah hi kan inṭanpui thei lo, kan intihsak thei lo. Eng nge lo danglam dawn tih chu kan hre lo. Amaherawhchu thupui chu eng nge kum 60, 70 lai liam tawh Myanmar politics ah hian kan buaina chhan ber chu eng nge kan tih chuan kan sawi ṭhin chu ram kan inchuh a ni. Kawl ten ram pasarih an nei. Keini tlangmi ten kan ti tawh mai dawn em ni? Ram pakhat theuh kan nei. Chin in Chin State pakhat kan nei. Mahse Kawl te chuan maw Division 7 an dawn ni. Maw Daing, Khona Daing an nei. Khang te avang khan ram kan inchuhna avangin vawiin ni thlenga Kawl ram kan tih ni Myanmar rampui ah pawn kan buai a, Myanmar chhungah pawn keimahni local level te te ah pawh hian ram inchuhna hi tun vawiin thlenga kan buaina a ni. Hemi revolution lai hian, revolution hunah hian keimahni zingah pawn ram ti hian kan buai ang tih kha tu pawn kan lo, kan ngaihtuahna a lo awm lo pawh ni mai thei, mahse nakina thil lo awm tur leh tuna kan mamawh, kan dinhmun te, politics awm dan te ngaihtuah khan a ṭul avangin ti hian ram maw, local lamah, local te te, regional te te ram in enkawl dan, chung lamah in enkawl dan, heta Myanmar rampui in enkawl dan a ti hian kan mamawh ni tih kha hemi heng zawng zawng hi land rights hmanga leh ram neitute maw, hnam neitute na kan rights hmangin kha kha tunah hian kan kalpui a ni. Chuvang chuan a thupui chu tunah hian hemi kan revolution ah hian khawi lampangah nge kan kal tih kha voi tam tak chuan kan buai em em vangin kan hre lo mai thei. Kha kha chang chuan en leh ila. Chuan he revolution a chakna turin tuna kan thil kalpui vang hian kan thil kalpui, kan policy in kan pawl in kan kalpui hian he revolution a chak tir em nge maw a chak lo tir em tih te pawh kha ngaihtuah tel ila, te pawh kha kan sawi tel duh a. Chuan hemi revolution a chakna tur pawh ni se, chuan tumi inkara mipuite mamawh leh thil dang dang pawh ni se, ṭanpuina tur pawh kan in mamawh theuh a. Ram chhung anmahni chauh, ram chhunga awmte tan anmahni chauhin engmah an ti thei bik lo. Tunah ram pawn a mi tam tak kan awm a, ram pawn awmte pawn kan in ṭanpui vek a ngai a. Hei khawvel hi chu nge global village tih te pawn an sawi ṭhin a. Tihian tunah hian international aṭang pawh ni se tihian kan in ṭanpui hi a ṭha em em a. In ṭanpui, hei ai in ṭanpui ang u. Tikhan ni khat khatah ram a din chhuah hunah, aw, khati hun laiah khan ka lo tel ve lo ni ti kha kan la inchhir ve thei nia. Chuvang chuan tunah hian kan theih tawpin in ṭanpui khawm ang u. Chuan chung zingah tunah international aṭanga min ṭanpui ber tu hi Mizoram a ni ti kha kei chu ka sawi duh ṭhin a. A chhan chu Mizoram state hian, Mizoram government hian he kan revolution laia kan struggle hi min hriatpui a, Mizoram sorkar hriatpui kan dawn em ni hnuaia Mizoram chhunga Chin refugee tam, refugee kan dawn ni maw, illegal immigrants anga awm maw, tam tak kan awm a, khang te kha min lo enkawl te hi a lawmawm em em ti pawh kha kan sawi tel duh a. Chuvang chuan hei hi in ṭanpui khawm ang u, rilru zau nei ang u, democratic society kan din dawn a nih chuan, kan din duh a nih chuan keimahni pawh democratic mindset maw, democratic rilru te kan neih ve ngai a ni, respect kan in respect ngai a ni, ka ti te kha kan rilruah awm sela. Tin, tunah pakhat tlem kan belh leh duh pakhat chu, kei North America ka awm a, tunah hian Canada ka awm a. Canada ah hian tunah tun hma ram neitute, indigenous mite leh he ram nakina hnuhnunga local ten maw, hnuhnunga local ten sap ho ina he ram hi an luah lan a, an that a, an rape a, chi hran hran buaina an nei a. Tunah hian anmahni inkarah pawh tunah hian nasa takin enge land rights ah hian buaina an nei a ni. Keini Chin ramah chuan khatiang em em kan ni lo. Tun kan dinhmunah hian keimahni inkarah hian management a la tih theih maw, khatiang level kan la thleng lo, kan in manage thei a ni. Chuvang chuan tunah Falam peng kan va ti ah pawn, Zaniat ina, Zaniat ram kan va ti administration a tul dan in hriatthiam sak ila, hetah Hualngo ram ina administration a tul dan in hriatthiam sak ila, chutiang bawk chu mi dang dang te pawn. Tuna hi a Falam, tuna Falam ṭawng hmang bik te, anmahni administration an mamawh dan te pawh kan in hriatthiam sak tho a ni. Chuvang chuan ang khan tumah intinna lovin maw, khawm tlan theih kha a pawimawh a ni. Diversity hi a pawimawh maw? Diverse lo chuan a nun thei tak tak lo khawvelah hian, science kei chu science hi ka zir deuh a, chuvangin science ah pawh hian biology ah pawh ve ni la maw, diverse species a nih loh chuan kha species kha a thi vat mai ang, a bo vat mai ang. Chutiang chuan keimahni Chin society ah pawh, Chin ah pawh hian, aw, diverse a kan awm ṭha deuhin maw, in enkawl thiam ang u. Chuti nih loh chuan maw, kan bo vat thei nia, kan tam lo a nia, hei Chin kan tih ni. Chin population pawh kan tam lo, kan tam pawh te tak te a ni. Chuvang chu tuna diverse te te kan awm ho hi maw, ṭha deuh a in enkawl theih dan tur maw, in respect dan tur kha kan mamawh a ni tih kha kan sawi thei vang ni sela, ka lawm e. Kan hotupa thusawi kha awmzia kan hre ṭheuh ang a. Zo hnahthlak Chin Mizo fate ah hianin chipeng hrang hrang kan lo awm ṭeuh a, tumah inrap bet a, in control lovin mahni chibil pawh ni ang hmiang, chumi aṭanga right maw, mahni zalenna dikna chanvo ṭheuh nei a, chulai aṭanga inpumkhata infawn khawm a, common language chungchangah pawh rawn sawi a, Pathian min pe mai dawn a ni. Khang tiang hun te kha lo nghak zel ta ila, a tumah ka lal ber e, sipai ka nei a, ralthuam ka nei a, ka lal ber e tianga rorelna fawng chelh tuk tlat khang kha a fuh dawn lo a ni. Chuvangin national ang taka rilru put a kan inhriatthiam tawn vek a, engtin nge kawng khata kan kal ang tia ngaihtuah zel kha kan hotupa ina Zo hnahthlak te kan tlem a, inpumkhat a ngai a ni. Chumi inpumkhatna kawng a chhungah inhriatthiam tawnna, inzah tawnna, respect kha a rawn sawi uar em em a, kha kha kan man thiam lovang tih kha kei pawhin ka lo hlauhpui deuh hlek a, lawm tein ka rawn sawi ni e. A nih leh, kan inkawmna te kan induh tawk ang a, eng emaw ah ṭul pawimawh te, thil te rawn awm chho zel dawn a, chutiangah te kan han mipui hma kan han inpho chhuak chhunzawm zel thei turah ngai ta ila. A nih leh phawt aw. Ṭha ṭha le.